kanta, panang sarabo ken Jesus, nga ari ti kapya. Idir itay nga ikanta, ti kinatanog na. Hosana, Hosana. Tinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo at dakuma kada kayo. May ka-25 a Domingo ti ordinaryo a panawen. Sumken manan ti napalalo nga buteng ken danag. Maridayaw ti Apo ta na iturjurat ta ti rimwar. Ta ti kangrunaan nga ken kapatgan nga itultuloy tayo nga pagkamatalkan ken pangitalkan iti amin nga banbanag ket ni Apo Dios. Agdawat tayo iti panagsardengan daytoy nga pandemya. Agdawat tayo ti panakalawlawag dagiti dadaulo tayo. Tapno isayangkat da dagiti umiso ken mayataday. Asa na may panggep iti ganansya ken panagtegged ngem ususto nga ti panakasapol ti tao. Agdawat tayo iti talna ken ulimek gapo iti bisin damet dagiti madanagan iti pagbiag ket sumken ti panakasulisog dagiti panagtakaw kada kinaranggas. Idadawatan tayo dagiti agtutubo ken ububing babbaket ken lalakay. Italagtay iti Apo dagiti amin apin musayan. Diti minminatay nga may dawdawatan iti daytoy nga misa. Magbabawi tayo karigiti basbasol tayo. Tapno may kariti ang makiranod, karigiti na santuan na misteryo. Si kanay baon tapno pa imbagam, dagiti puso agbabawi, Apo, kasyan na kami. Si kanay may tapno yabam, dagiti managbasol, Kristo, kasyan na kami. Si kasiritugaw, iti magkanawan ti Ama, tapno ibabat na kami, Apo, kasyan na kami. Kasyan na kami, Apo, pagkawanam dagiti basbasol mi, katala na kamamin ngay turong iti biyag nga agnanayon. Idaydayaw tayo ti Diyos, ikanta tayo ti Gloriana. Gloria ti Diyos, Ama, ti kangatuan. Gloria ti Diyos, Anak, Anay langitan, Gloria iti Spirito, Ana Santua, Gloria iti Dios, di kangatuan, kapya kadagiti, amin at tao, Ana imbagti, panagnak nakem na nailangitan nga Ama daydayawen daka agrukbab kam ken ka agyaman kam ken ka gapuy ti ayat panagkalangitan. Gloria iti Dios Ama, ti kangatuan. Gloria iti Dios Anak, Anay langitan. Gloria iti Spirito, Ana Santua. Gloria iti Dios, ti kangatuan. Apo Jesu Kristo, bugbugtong nga anak, Cordero iti Dios, anak ti Ama, punasen ti basbasol, ti lubo, kaasyan na kami. Awatem tuy ar-araraw mi,
sika situtugaw, iti makannawan ti Diyos Ama, kasyan na kami, nenggem to'y ar-araw ni. Gloria iti Diyos Ama, ti kangatwa. Gloria iti Diyos Anak, anay langita. Gloria iti Espiritu, ara santua. Gloria iti Diyos, ti kangatwa. Gloria, Hosana, Gloria, Alleluia, Gloria, Hosana, Gloria, Alleluia. Hosana, di kangatwa. Hosana, sikalaen iti nasantuan, sikalaen iti kangatuan, iti timpuyo di Espiritu Santo, iti gloria di Diyos Ama. Amen. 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 Kumararag tayo. Apoy naramid mo at ikang runaan alinteg, isutilinteg ti ayat. Tulungan na kam kadi nga agayat ken ka ken iti padami a tao, tapno magunod mi ti agnanayon a biag. Gabo ken Kristo nga anak mo ken apo mi. Isu ang magipagbiag ken magipagari ken ka ken iti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon awan ti inggana. Ti maibasa na adaw iti libro ti kinasirib. Kunadag iti nadangge sa tattao. Labpet tayo dagiti nalinteg at tattao, iti panangipatungpal tayo kadagiti panggep tayo. Isu amang kita tayo iti napinta sa gundaway, amang paksyat kadakwada. Pabasulan da tayo amang labsing iti linteg ni Moises, ken mang salungasing iti kanawidan tayo. Ngem kitaen tayo nupudno ti bagbagada. Kitaen tayo ti mapasamak intundumteng ti papatayda. Nupudno dagiti nalinteg ket anak ti Dios, ispalan to ida ti Dios kadagiti kabusorda. Suuten tayo nga rud ida, ranggasan ken parigaten tayo ida. Kitaen tayo man no sa dino ti pagpatinggaan ti kinaanos ken kinamanag paraborda. Ipakita tayo ida tinakababain nga ipapatay. Tutal kunada asalakniban ida ti Dios. Ti sao ti Apo. Ti Apo sa lakniban nak. Ti Apo sa lakniban. Isalakan nak o Diyos, babaen ti panakabalin mo. Ispalan nak babaen ti bilig mo. Dengge mo Diyos, ti karkararag ko. Timudem dagitoy balikas ko. Dagiti natangsi tattao umaydak rauten. Dagiti narangga sa tattao panggepdak apatayen. Dida ikan kanu ti Dios. Amok ati Dios ti tumulong kanyak, ati Apo sa lakniban nak. Siraragsakto amang paay iti daton kuken ka. Agyaman aktuken ka o Apo, tanaimbag ka.
Ti may basa na adaw iti surat ni San Santiago. Iti sa dinuman ayan ti apas ken panagbibinunggoy. Masarakan met ti di panagtutunos ken amin akita ti kinadakes. Ngem, umuna-unay, nasinaw ken awan mulit na ti kinasirib nga aggapo iti ngato. Natal na alumamay ken manakigayem. Manakipagrik na ket agbunga tinasayaat nga aramin. Di mangidumduma ken di agin ko kuna. Kinaimbag met ti apiten dagiti mamagkakapya kadagiti bukel nga itukitda itinagan ti kapya. Anya ti pagtaudan dagiti panagaapa ken panagriririyo. Agapuda kadagiti dakes at arigagay akanayon ang agbibinusor iti onegyo. Kalikagumanyo ti maadaan kadagiti bambanag ngem diyo matagikwa ida ket sidadaan kayo a pumatay. Naagom kayo ngem awan magunudyo. Isut gapuna ang makiriri ken makikabil kayo. Diyo maala ti kayatyo gapo tadi kay met agdawat iti Dios. Ket no agdawat kayo awan maawat yo. Ngamin dakes ti panggepyo. Dagiti laeng agpaay iti pagraksakan nyo ti dawaten nyo. Ti sao ti Apo. Alleluia, alleluia, alleluia. Idiritay ti gloria. Ti Apo adda kuma kada kayo. Ti sumaganad na adaw iti nasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Marcos. Pimanaw da Jesus kan dagiti adalan na iti dayta a lugar ket limasat da idiay Galilea. Kayat ni Jesus asana maamuan dagiti tattao ti ayan na agsipod tamadamapay laeng nga isursuro na daytoy kadagiti adalan na. Dandanin mayawat ti anak ti tao kadagiti tattao amang papatay to ken kuana. Nupay kasta agungar to iti maikatlong aldaw. Saan maawatan dagiti adalan na daytoy as sinauna ngem nagamakda ang nagsaludsud ken kuana. Dimteng da idiay Kapernaum ket idi addadan iti balay sinaludsod ni Jesus kadakwada. Anya ti pagsusupyatan niyo iti dalan ngem sanda ang nagtagtagari pudno met ang nagsusupyatan da no siya sino kadakwada ti kangrunaan. Nagtugaw ni Jesus inayaban na dagiti 12 ket 2 nga adalan sana kinuna kadakwada. Ti agtarigagay nga isu ti umuna masapul nga agpaudi ket agserbi iti amin. Nangala iti maysa nga ubing ket pinagtakder na iti sangwanan da. Kalpasan na sinaklot na sana kinuna. Ti umawat iti maysa kadagiti kakastoy nga ubing gapu kanyak siyak ti awaten na. Ket ti umawat kanyak sanla siyak ti awaten na no di pay ket ti nangibaon kanyak. Ti ebanghelyo ti Apo. Ay tek ang kakabsat ko kan Apo tayo nga Jesucristo. Iti may kadwa adaras ipadto ipakpakauna ni Apo Jesus ti dumteng ken kuana. May kadwa nga daras.
Dinoy lang na pang nga Domingo, da di mo na nga daras. Dandanin mayawat ti anak ti tao, amang papatay ito ken kuana, kadagiti tattao, amang papatay ito ken kuana. Nung pa'y kasta, agungar to, iti may katlong aldaw. Ito, 3 times, kabayatan ti panagturturong dan, managlimuli-imo da nga nangas kasabat, at tan, agturungan di jay Jerusalem. Ditadalan, mamitlo nga ulitin na. Kanya ti adda, kadagitoy. Kasi di mo na, ti umuna nga may basa, may panggaplat ta iti agsagsagaba nga adipen. Iti libro ni Propeta Isayas, at idog, ado da jay nga kanta, ti matutuok agsagsagaba, agrigrigat, may daddadanes, may kuskuspil nga adipen, da ito man titima na itan. Ti mo na nga may basa, manipod mo't, ti libro ti kinasirib, handagta, lapod tayo dagiti nalintag kat at tao. Ti panakaparparigat ti nalintag, ladawan, daytoy ni Jesus ang nalintag, ang nagtutuog kan na parparigat. Ngam ti Diyos ti kirad tayo, oray ti adalan, ti adipan nga matutuok, ti Diyos ti kirad. Idi napan nga Domingo, day talaang, intayak, impalobos ko, dito'y manan, kasjay manan, agaramid lata ti kinalintag, oray no, didigraan da, oray no paraga, suotan da, kitaan tayo man. Kung nagigiti kabusor, no, kasano nga matay, kitaan tayo man, oray, tadi mo, baybayan ti Diyos nga nalintag. At day tatak. Suotan tayo da, ranggasan, parigatan tayo da, kitaan tayo man, no sa dino ti pagpatinggaan da. Ladawan manan, tinalintag a tao, ang maparpariga. Ti kararag, ti salmo, ti apo sa lakniban nak. Pagkamangan tayo ti apo, iti aming ngarigat. Ti matutok nga dipon, tinalintag nga tao, agararamid ti kinaimbag, agkamang, ti panarabay na apo Diyos. Salmo 54, luwalo ni Ari David, idi an-anupan ni Saulo. An-anupan na kaya na nga patayan, naglumlumang lata, naglumlumang, hanamot intulok lata. Naglumlumang tatiga po na hamang ngay so tinakom ti apo nga itaya nati bagi na saan. Tanalanaan nga ruden, si sasaad pala ni Saulo, kaya ti apo nga sukatanan gaputa, nagbasol, san nga tinungpal tilintag kan ti katulagan, inlungalong nakiiditi, panagtalag ka dagiti didyosen, dahil ti gagangay, agbawing da, hanggang agtalinad nga napudno kinapo Diyos. Makita tayo, uri da tayo akin, dahil matlata ka daytan, dagiti agbawing, dagiti maiwawa, kat ipaayda ka da tayo mati panakaparigat, so dayta. Kan iti aming nga pakarigatan, ti apo, salak ni banak. Nagpintas na ito yung kararag tayo. Kaya iti panawon, iti parikot, iti na ito yung suot, ti pandemya, ti apo, salak ni banak. Talagang unag, dahil nga pamati tayo, sidadaan tayo nga matayan tayo mga isibba, sidadaan, saan ngagturay ti buteng, danag, kintayog. Ngayon tunukuan, adado ti dakes nga pataudan kanipain na. Dito yung may kadwa nga may basa, ditamanan nga, kitaan namat, ti sirib manipod ngato ken ti sirib anaindagaan. At ni Santo Santiago nya aya ti taudan dagiti apas ken panagririri. Anya aya aggapuda kadagiti dakes a tarigagay. Dakes nga tarigagay. So daytan no makita tayo apay nga agsisinlopyat dagitoy adalan no sino ti kangrunaan, sino ti kangatuan, sino ti katanukan. Kit ti lata, asidig lata, di jay, ibagbaga ni Apo Isus, nga mapapatay to, tapno ti kasta, may parangarang nga, ti Mesiyas, ti anak ti Diyos, saan ngay may tapno, ti aming nga daeg, ken panakabalain, mapunas kayo, saan, nagdalan, iti gagangay, ken normal, ket aglalo itatan, may panggupan, ti kalabanan na nga rod, ti nagbaling nga rod nga na iparang nga kalabanan ti anak ti Diyos, ket kinatangsi, kinasukir, ket niya ti ibagbagana, ken iparparipirip, ken iparparangarang na, ken impamatmat na, panagpakumbaba. Dayta.
rupak ti kinatangsit ken panagpakumbaba. Ket dayta panakailan sa iti krus talaga nga grabe nga pakumbaba. Anak ti Dios, dayay ti leksyon nga bagbagana kadatoy tata panagpakumbaba tapno iti kasta agbalin anatanok upat nga banag yung bagbagana tapno agbalintay nga napakumbaba. Ito yung upat nga banag nga ibagbagana tapno agbalintay nga napakumbaba. Umuna, hindi dyan, nadakamat na, agpaudi. Masapul nga agpaudi. Dua timbagana dito. Masapul nga agpaudi, kan masapul nga agserbi iti amin. Medyo may kapat, naununag, agserbi kadagiti kaslaubing. Dagiti mangawat iti kastoy dinawa na awaten. Sino dagiti maibilang nga ubing? Ubing, nakapsot, napanglaw, maududi, awan status na, awan tinagan na iti kagimungan, awan ti na tanok nga apelyedo na, awan ti sanikwana, awan, nada, nothing, awan. Kadajay kano, ti ipangpangruna nga tamingan. Kandi may kapat, agserbi ka nga awan ti urayom nga subad, awan ti panagabigbig, awan ti pannagatangdan. Upat ang naunag nga sinyal iti panagpakumbaba dayay. Tapno ti anag na dayay nga panagpakumbaba inaig iti panagserbi. Dati nga pakumbaba mainaig iti panagserbi. Ni Apo Jesus, Mesiyas, anak ti Dios, at daaming kenkwana nga daag ken turay ken panakabalin kas Dios ngem inawan na amin tapno agserbi. Dayay ti anag na digiti titulo coordinator, pastoral president, Meneravidwade, director. Ang ginaman, dagiti aming nga akom presidente, coordinator, hanga titulo serbisyo. Nonya ta kardinal, obispo, papa. Ti anag na serbisyo. Saan nga titulo? Saan nga pamadayaw? Maulaw tayo nga minadaduman ta, kita nga titulo. Agad, ay, nangato kan. Nangato, mabaling nga, dajay ko opisina nga pagserbian. Akong ministry. Ti awag tayo, ti pamati tayo. Panagserbi. Iti na dumadumang awagas agad, may ayabantay ng agserbi, mana, rawid-wid, coordinator, reader, communion helper, talaga nga agserbi, musician, collector, usher, usherette, benefactor. You're our benefactor. Oh, serbisyo. Serbisyo, napakumbaba nga pa nagserbi. Tatan di dyan tinaununag, di dyan may kadwa. Agbalintay kumakano nga, napakumbaba iti panunot, iti aramid, kan iti sao. Talaga nga, dudug-dudugan tayo dati kat apay gamin. Isungarod ti rimswaan, ti panakaisina, ti relasyon ti tao, ken ni Apo Dios, idi nagtangsit, kinmarit, kailangan kinmarit, dadan kineba, baya. Mga kay-kideg, balin ka ito nga po Diyosan, balin ta nga po Diyosan. Ay kada di mati sulisog, magbalin tayo mga nga po Diyosan. So kaya mo nga, ado ti sanikwam, ado ti titulom, nangato ti adal mo, tanong umato kan, tanong nangato kan ton, ay naulawan, nadadailan. Daytan, baganad tan nga taudan tiringgor riri apa apas gapo iti tarigagay iti kaunggan ti tumunggal may sa kada tayo. So sinsin na napigipila ti nabenengin datin apal mo nga imitip gapo ta nagpintas jebado na nagranyag ilinto nga sika naglidem tabadom naglidem pay tarupam naglidem pay tabuok mo naglidem. Saan pa ba ka nang nakita? Na, mag-aapal. Yan. Apay. Ang nga masipsiputan.
Hanga mapuputan, di tayo pa ipagpagaro. Napukaw gaya man. Tinagdakkel nga modelo ti panagpakumbaba ka ni Mother Teresa. Madre. Ti aming nga pakumbaba, ako po na nagi agbugbugsot. Dalusan na. Kat into na dalusan na paidan. Ni Apo Isus ti makita na agupon na paida. Pakanan, imbalayan, uray ti maudi nagi agbugbugsot. Uray ti maudi lang agundaway, makaramanday ti ayat. Makaramanday ti dungo. Kunana. Pidutan na nagi siyudad ti Calcutta, nagi India. Pidutan namin ta nakapuspuskol ti population na riyan, nakaadado mabaybayan, nakaadado ngatan nga tao nga kaslasaan nga tao ti kasasaad da. Ket nariing tintero nga sa ngalubungan nakita da api da ito'y basit-usit nga babae. Kristiyano Katoliko kan saan binigbig da. Nga awan sabali nga puon kan gapuna ti aming inararamid da. Gaputi ayat ni Apo Dios, ayat ni Apo Isus nga nakita na unay ken narikna na unay sinubadan na sinungbatan na babaan ti napakumbaba nga panagserbi nga saan na nga intantandudo ti bukod na nga bagi iti aming nga pasnek ti ayat ken kinapakumbaba deta ti karit nga mayo awis kada tayo. Lako padasen yo no tamingan tayo no kitaan tayo nga nalaingan ngagpayson nya ti puon ngagpayso ti pagsisinopyatan kada pagaapaan pisinokya nga do kagagam siya ako na kamkamang kalaang awang pa yung kamkamang mo dito mabaling nga mang tagibas site ano daduma alaga ngam tatati ibagana Serbian amin Serbian dagiti na baba. Nandata may mangmangag tayo nga popular nga balikasan nga lost, least, last. Lost na iwawa, na pukaw. Lost, least, nababa, nagkabababa. Lost, least, may dasig, may lidliding, ditaka. Last, maududi, kababaan. Ken adagay may kapaten not in the list. Dagiti tattao nga awan ijay listaan. Ayan nga talaga na-exclude. Dagiti lang na-lista ti aglinya. Dakay nga na-lista dita. Tata maawis tayo. Kitaan tayo dagiti hanga na-ilista. Garamig ka man ti listaan ti regalo, marigaluan, nakalista, dagi marigaluan, indigent. Kaya kita hanga na listan. Piban. Kitaan tayo magkano, dagi tayo nga may ramraman ti listaan. Ito na i-chipwera dan. Kaya talaga nga na itati kari. Kalwadan, kan kitaan tayo nga saan nga di akam, di adal, wano kasasad tayo ti panagbiag, saan na tayo ko mga iyadayo. Hintay mo ngamin mapuputan. Kita am tatamanan. Hindi kita'y madandanagan ti kinabaanang da, handa may turod nga panawan di balay da, amang ano da may taray. Dati na panglaw, oray buwang. Oray buwang di balay mo, amo mo may taray. Ngam na kita'y ado may taray di balay da, kamadanagan da. Dito'y talatan. Ore ka do mo ti groceryatan. Kumlob ta duang atawan. Na. Ay duang atawan. Duang alawas. Lockdown. Ba? Kitaan yung nga talaga. Nya dagiti pagpampan nakkel kada pagtangtang sita. Ti kung kuna nga description ti nakangato nga tao kasla da tingal na dijay. Kita niya man takabay yun no, ada pala tingal na. Kasi amin, permanente nga, sino ka? Nang nga ito timid na. Magla kita nga magkasugat. Ngumit kita. Kita am takabay mo, kita am nilakay mo. Kanibaka na. Uri no agasawa pinaduma, nya ka ma? Uri pa agasawa na daduma. Uri pa daduma agasawa ka mabaling nga. Deta talaga. Ang kumay baga nga, gaputan nakadumog, napakumbaba deta. Na.
Amot, magmagna.